guys. Nih Jessie umurnya, yang coklat itu Jessie umurnya berapa tahun ya? 1 tahun Satu lebih. tahun lebih. 2 bulan. Ya. Kalau Ceko, nah yang itu Ceko. Yang ujung sekitar 3 atau 4 tahun yang nggak tahu ya. Ya 3,5 tahun. Ya 3,5 tahun. Ini bocil nih, awalnya si Ceko batuk-batuk, sembuh dikasih telur kocok ya, mentah. Telur ayam. Nah ini nular ternyata ke si Jessie juga, batuk-batuk. Terus kita lihat review, katanya pakai obat ini guys, Bisolfon. Dulu Ceko sempat ke dokter. Nah iya, Ceko sempat ke dokter, Kasih obat, sembuh, kasih telur juga sembuh, tapi batuk lagi. Nggak tahu karena apa, tidur di lantai atau alergi cuaca atau apa, nggak ngerti. Cuma nih jadi nular ke si cantik Jessie nih ya, Jess ya, nular. Sekarang batuk dua-duanya. Nah sekarang mereka habis tuh makanannya. Kita kasih makan rebusan ayam sama kaldunya, dicampur sama dog foodnya juga ya. Habis semangkok mereka berdua. Udah tenang tuh dari tadi gelisah. Nah habis makan ini kita mau kasih ini nih Bisolfon yang katanya bagus sesuai pengalaman orang ya. Iya, Bisolfon Kids. Bisolfon Kids. Aturannya tuh berapa ya sayang? 2,5 mili. 2,5 mili untuk ukuran anjing kecil. Iya, sehari 2 kali. Sehari 2 kali aja. Tapi kalau udah selesai bentuknya ya udah. Nah ini ada ukurannya guys, 2,5 takarannya itu ya. Untuk Jessie Ceko karena anjing kecil di bawah 5 kilo, 2,5 mili aja. Masukin masku. Nah kita lihat ya. Sini, mau dibantu? Bisa. Kocok dulu udah. Coba ya, kita lihat. 2,5 mili. Yuk kita coba minumin ke si Jessie, si rusuh, biar nggak batuk. Kalau udah batuk dua-duanya pusing. Nih sayang Jessie, minum ya, kayak gini minumnya. Oh Jessie, tutup mulutnya sampai ketelen. Nah enak Jess. Oke, dilapin. Pintar nih Jessie nih, pintar minum obatnya Jess. Sekarang Ceko, Jessie. masuk lagi ya Jessie ya. Jessie habis mam tuh dia tidur. Loh Ceko nah? Bentar. Oh. Minum. Oke, buat Ceko. Nih Ceko biar nggak rusuh. Rasa jeruk. Rasa jeruk. Wangi tak? Coba. Iya. Ceko. Ceko sekarang. Ini Ceko nih. Harus kejepit nggak? Nggak. Ceko sayang, minum obat ya. Bismillah. Sampai ketelan tutup. Pinter anak baik. Anak baik. Ceko masuk semua. Jessie tadi masih ada. Masih yang lupa. Ceko masih semua. Ini sakit tuh guys. Jadi kalau anjing sakit itu matanya layu nih kayak Ceko nih. Kemarin dia belekan, sekarang udah mending ya, karena rajin kita kasih telur mentah yang dikocok guys. Nih. Nah, semoga kita lihat ya hasilnya ya.
Semoga cepat sembuh ya Ceko ya. Kita lihat hasilnya 3 hari ke depan. Coba masih sakit Jesse atau nggak perlu sembuh? dituangin ya, doyan dah. Doyan gak? Walah, Jess, tau gitu kamu lo doyan. Ini minumnya sehari berapa kali, Mas? 2 kali. Sehari 2 kali, pagi sama malam ya? Sore. Ya. Sore atau malam gitu. Dah, terima kasih. Say bye-bye, Jess. Sika. Ceka, goodbye. Jess, goodbye. Jess. Agak malu guys, malu-malu guys.